ást er tilfinning sem við berum til einhvers. Þetta er mjög sterk tilfinning og þegar við berum ást til einhvers, þá segjum við sem ástfangin, þá berum við jákvæðar tilfinningar til einhvers, við erum hrifin af einhverju. Ást getur líka átt við fjölskyldumeðlimi, við elskum fjölskyldumeðlimi okkar þó það sé á allt annan hátt. Ást er tilfinning en hún veldur alls konar líkamlegum einkennum. Hún veldur ákveðinni vellíðan, hefur ákveða hormónabúskap sem veldur vellíðan, en ást getur líka valdið áhyggjum og alls konar neikvæðum tilfinningum líka. Fólk getur hreinlega bara fengið í magann. En þetta mjög flókin tilfinning og eins og ég segi, fyrir flesta og yfirleitt jákvæð en hefur sínar neikvæðu hliðar líka.